Emek jongsi chechardunde pulote pirthe kedodun sungpik binong. Jongsi emek le chechar pameme pulote e-ok epran le mesen sitame kedo kethak kedam kevang mena aphan kesung thetan binong. Lasonsi mek keso akeso pen chingraipik nangji lapen mek keso kelong an atum ta me-et nangji pu matha ponsi kedamtang Therepo niphai 19 arni Howraghat MAC constituency angkang Hidibonglong High School along Guwahati Lions Eye Hospital lapen Bhansali Trust atum pen chelangpetsi akejoi pen mek keso keso kelang asai dengpon. Bangso mek keso keso kelang apor along tebok terai arat atum bang 100 ra bang 50 sose abangphu bangphi atum mek keso keso chelangdun rintisi bangso ajai mek along KAAC EM Barim Khonsing Rongpi chetongdun pen mek keso kelangpon Guwahati Lions Eye Hospital lapen Bhansali Trust atum aphan kachoro pajirdun. এই কামটো চকুটো সৰু, নয়নমণি আমাৰ সৰু, কিন্তু কামটো ডাঙৰ। সেইকাৰণে এই নয়নমণি অৰ্থাৎ এমেক অৰ্থাৎ চকু, তাৰ মানে বয়স অনুযায়ী আমাৰ চকুবিলাক মানে লাহে লাহে মানে পাৱাৰবিলাক কমে। সেইকাৰণে তাৰ চিকিৎসা কৰাৰ প্ৰয়োজন থাকে। নহয় জানো? আমি চকাত জুই জ্বলাওঁতে ধূলি ওলায়, গাঁৱত গ'লে কাম, ধূলি কাম কৰোঁতে ধূলি বালি মাজত আমি কাম কৰোঁ। তেতিয়া কি আছে, আমাৰ চকুৰ কিবা না কিবা এটা আঘাত লাগে, তেতিয়া আমি গম নাপাওঁ। পিছত আমি কি আছে, এমেক পাৰিম ৰাম বুলি কয়, থেগ্ৰং ৰিম বুলি কয় অসমীয়াত, কাৰ্বি থেগ্ৰং ৰিম, চিচাৰপুৰি বুলি কয়, থেগ্ৰং ৰিম হেৰি, হা? কাইব ta nang na, guru ta nang na. তাৰমানে কাম যেন লাগে, কিন্তু আচলতে তো News report, KTV News.